ofensiva. Lo ganamos como mucho. Pase, Juan y se lleva. La pelota, quien defiende la pelota, defiende este paso, porque se va a meter en there's stop, we still have advances. If you stop, then we got people coming to find a good shot. On the road, these guys van hacia el otro lado que está solo. Decidimos voltear, pero no dude. This is the shot. Hacen bien su trabajo, llegan y sellan al jugador que viene recuperando. Hay que meter esa pelota en primero. Vamos. Vamos con esto aquí. Ten cuidado con aquí la línea. Han hecho estas cosas. Grande que se comprometa. Este muestra. Jugamos paciencia. No han llegado los que ya meten la bola en la esquina directo.